Chắc chưng cha cốc bắt tàu say tàu phe tàu thịt tàu tên tàu mạo sống than đi châu Pháp. Chăm ki vị châu thầy hỏi mà khẩu tu nhà bác cá gia thân. Hỏi mình khẩu nhà quan gia than na mà lâu cái đảy cú ti khan, độc lâu cái đảy pang ti đăn. Cái cú hỏi mà cái pang ti hỏi lai, lục nam nhăng hỏi mà lai tu. Con nam mà nhăng hỏi bình mà lai ta âm hỏi mà khẩu say ký hùng cha dương cha nghìn cha say ý kê thăm cha. Bún cha la cha dì cha lâm cha lưng cha san chắp tỉ bố sau bố gà tin tăng lộc bầu say kê chắp tỉ tỉ bố Việt Nam mà lăn cái hộ mà cha. Hai cha đang chung kê, tam cha đang chung kê, tông khai cầm nét khai hỏi bình. Song song na son nét song na hỏi mà, hỏi mà khẩu tu nhà bác cả gia thân. Hỏi bình khẩu nhà quan nhà thân na mà lâu cái đảy cú ti khan. Lông lâu a cái đảy pang ti đắp ta cái cú mà cái pang hỏi đài. Lông nam nhăng hỏi mà lai tu a, con nam nhăng hỏi bình lai ta âm hỏi mà khẩu say ký hùng cha cha. Ê cha lai cha ô cùng cha tu tăng băn a băn chêng băn băn phải ti a hỏi mà khẩu tu nhà bác cả gia thân. Hỏi bình khẩu nhà quan gia thân na mà lâu cái đảy cú ti khan cái pang ti đăn cái cú hỏi mà cái pang hỏi đài. Lông nam nhăng hỏi mà lai tu hỏi bình lai ta âm hỏi mà khẩu say ký tu tắc tự quan. Hỏi bình khẩu tu nhà tương cả, tương bân quan tương phép, tu lăng quan tu mà cả hỏi mà khẩu tương cả gia thân. Hỏi bình khẩu tương quan gia thân na mà lâu cái đảy cú ti khan cái pang ti đắp cái cú hỏi mà cái pang ti hỏi đài, lông nam nhăng hỏi mà lai tu. Con nam nhăng hỏi bình mà lai ta âm hỏi mà khẩu bự bắt tay khẩu hỏi bình khẩu nhà lâu bự băn. Khẩu chăng a khai ba, khẩu chăng lâu khai đớc, ti cốc mi ti yên, ti tung mi ti bưng. Song bưng pay mà chăng quan lung, ti tung pay mà lung quan cái, hỏi mà tặc chăng hả lê bên. Hỏi bình tặc chăng lâu lê đa, hỏi mà ti khẩu khai lai tu, hỏi bình ti khẩu không lai tang. Ưng ai hỏi mà ti thoi tàu đa pay, hỏi bình ti thoi thai đa dân. Ba bé ăn ăn không chấm ngân hả nè. Dân chip ngân say thoi tang, đa tai chip ngân chăng thoi lô, ngân say mư qua háo hỏi bình. Chăng mư qua hùng hỏi mà, hỏi mà ti khẩu khai lai tu. Hỏi bình ti khẩu không ngà nai tắc mà, hỏi mà ti khẩu u tắc tu meng, hỏi bình ti khẩu nhà tu mang, hỏi mà khẩu tu mang bô đai, hỏi bình tắc tu meng bô châu. ꞌcọ ꞌmặc ꞌcọ ꞌnặn ꞌnớ. ꞌNọng ꞌnặm ꞌmí ngăn sai ꞌquá hong kheng đê, au phắc căn song ꞌcọ ꞌmí ngăn ꞌnớ. ꞌNọng ꞌnặm ꞌmí kiêm ngăn ꞌpá, ngăn sai ꞌmự ꞌquá hao hỏi ꞌvến, ngăn chắng ꞌmự ꞌquá hong hỏi nả. Hỏi ꞌmá ti khảu khai lai tu ꞌva, hỏi ꞌvến ti khảu khong lai tam, hỏi ꞌmá ti khảu tam ꞌmá khảu lai. Hỏi ꞌvến ti khảu khong ꞌmá khảu khắc ca, hỏi ꞌmá khảu khảu khắc lô lung, hỏi ꞌvến tam khảu hai lô ca. Em cảm ơn chị Na nhá. Hỏi ꞌmá khảu ꞌmá khảu khắc pên nai ba tam khảu khắc ca lô lung khảu hai lô qua ăn ꞌmá khảu. Không nhận ra này bác ơi, bác tiếp thủ này không có đâu, này còn có. Tính mới na đốt cả tính mình đấy này. Thế mới na áp đặt khẩn xong á, thế mới đốt bát được. Muốn thiếu răng đấy đấy. Hỏi ꞌmá khảu khảu khắc ca păn đai, hỏi ꞌvến tam khảu hai păn piu a piu piu ti khảu tam khảu hai. Pay pay ti khảu khong khảu khắc ca khảu khắc cơi khảu hai, hỏi ꞌmá khảu khảu khắc cô đai. Hỏi ꞌvến tam khảu hai bô tâu. Chào chị Loan nha. ꞌNọng ꞌnặm ꞌmí ngăn sai ꞌquá hong, ꞌcốn ꞌnặm ꞌmí kiêm ngăn nả ꞌquá, ngăn sai ꞌmự ꞌquá hao hỏi ꞌvến. Chị rồi, chị rồi, đúng rồi. Ngăn chắng ꞌmự ꞌquá hong nả hỏi nả, hỏi ꞌmá ti khảu khai lai tu, hỏi ꞌvến ti khảu khong lai tam. Hỏi ꞌmá ti khảu tắc tưa a cưng ꞌmí, hỏi ꞌvến ti khảu nhá cưng ꞌmí. Cưng ꞌmí đu lô quảng páo ꞌnặm ꞌmá, cưng ꞌmí đu lô lung páo mon. Độc cơi ti ti cai cu ꞌmá cưng ꞌmí tan khan. Ti cai păng ꞌmá cưng ꞌmí tan đắp loi ꞌnặm tắt loi ꞌnặm cưng ꞌmí đảy a ken. Loi ken a tắt loi ken cưng ꞌmí đảy đu a ken đảy ti ꞌmí đảy lông hư. Ken thảu ti ꞌmí thảu lông ang. Sư lốc tảy ken bô lăm ꞌpi a, bô lăm a công, bô lăm ꞌpi ꞌmê a piông a, bô lăm công ꞌmê chao a, hỏi ꞌmá khảu cưng ꞌmí bô đai. Hỏi ꞌmí tam cưng ꞌmí bô piao a, lốc ꞌnặm ꞌmí ngăn sai ꞌquá hong, ꞌcốn ꞌnặm ꞌmí kiêm ngăn ꞌquá hao. Ngăn sai ꞌmự ꞌquá hao hỏi ꞌvến a, ngăn chắng ꞌmự ꞌquá hong a, hỏi ꞌmá a, hỏi ꞌmá ti khảu khai lai tu. Hỏi ꞌvến ti khảu khong lai tam ꞌmá, hỏi ꞌmá ti khảu tam ꞌmá. Hỏi ꞌmá ti khảu ú tam chao cưng, hỏi ti khảu ꞌmướng chao đư. Dú ꞌvế tam chao đư ꞌmí pang, tam chao cưng ꞌmí phép ꞌpá đư lốc bô pay mẳn phép cảu thảu thon. Tô con bô pay mẳn hương mẳn ba cảu thảu chao a đư lốc cưng chao hao cưng thon. Hỏi ꞌmá khảu chao đư bô đai, hỏi ꞌvến tam chao cưng bô piao. Em cảm ơn chị Chu Phệ nha. Lốc ꞌnặm ꞌmí ngăn sai ꞌquá hong ngăn vang ꞌquá. Chị ơi, lạnh quá đổi giọng rồi. Sai ꞌmự ꞌquá hao hỏi Khỏi bêng ngả ngăn chang mự pá hung hỏi mà, hỏi mà ti khảu khai lai tu. Hỏi bêng ti khảu công lai tạp mà, hỏi mà ti khảu tạm cô lung mà, hỏi bêng ti khảu công cô ngau. Cô lung 300 tau, cô ngau 900 cai, lăm li 300 ngang, dọn ngang mô thứng ngán ti long. Dọn cô mô thứng cô ti heo, ngang điêu sô ứt tam tai mà, tăm điêu chếp pha thứ tai bêng ngâm. Ngang điêu lai lộc chưk mà tau, kêng điêu lai còn hưng mà ki, ngang điêu tô a la, lai a tốc bao mà thon, kêng điêu tau a lai còn hưng mà chau. Ngang điêu tô kin bát tau. Này, au pay ở bên thứ nó, au pay ở bên, au pay bên. Em đảy kin lăn này, kin au pay ở bên này, mi tô chêng à? Au pay kin chai, mi tô chêng. Ngang điêu tô kiu mà tau nai, tăm điêu tô kiu nang tau đét, ngang điêu công quan a kek khân lông. Têng điêu tô kiu a, têng điêu tô a, công quan a kek khân lông a, têng điêu công quan lông khâu ốc. Ngang điêu tô kiu mà tau nai, phủ tang a, têng điêu tô kiu dăm tô đao. Chu ai lông phủ đao tan a ni lông phủ tan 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 tông dăm tô tan đi lông dăm đi tan tan. Kiu tắc năm lông tô câu tắc chưng lông tem kiu phen a năm lông chưng lông chọ ơi ngang điêu tô lai ba mẹ tiêu phen. Lạnh lắm rồi, đổi đọc rồi em ơi. Ui, đi tịt. Ngang điêu tô lai ba mẹ tiêu phen thì em mà tiêu đi, pan pi vui mà tiêu châm bang tàu u em phúc mà tiêu lầu bán nông. Cô lông 300 tau a, cô ngau 900 tai, năm đi 300 ngang. Ai, mà ơi, mà này bắt đi khảu, bắt đi khảu khắm à. Đi khảu khắm à. Phải khảu đi mà đến. Cô lông mi cô công làm mà cô ngau đi cô sa làm tinh làm mà cô đi trên lệnh cô ta trên khảu phân phân cô mi khảu khai ông. Dạ bố nha. Khản khổ lắm, nói lên là khản bơ mi chốc khai tờ. Bên kia, bên kia, bên kia. Thì bòi lăng vay bưng lăng à? Khảu đi sông, đi sông, đi hè cùng. Con cảm ơn cô. Hôm nay nói không nghe lời. Lạnh quá. Ba lần này, lần cuối cùng nè, ba này cũng mới đòi đó. Ba này cũng mới đòi. Đấy, đấy, ông có biết ngay. Mẹ khảu ngai đi chứ. Pan bơ mi chốc khai tè. Ông khảu ông ki ông nga chữ chốc chữ ki he, chai khảu ông phân bóc phân nà linh. Chai khảu ông phân kem phân ngân na phân mà, khảu khảu binh nga chốc phân mà, nâng ơi khảu phân mà pháp tu. Chốc phân lông khảu binh pháp kê a, khảu phân mà từng quan, chốc phân lông khảu binh từng thằng, khảu phân mà mai đừng. Chốc phân lông khảu binh mai bì, nà bì thịt mà nọng pháp. khắp kê chang lầu. Na lục thêm na la na pháp sung na chang na. Lưng ơi, khuôn pay 2-3.000 tứng ha, pa khảu pay 700-800 păn tứng ha keng. Lưng ơi, khảu khuôn ma hỏi binh ha, chốc khuôn nông khảu binh hỏi ma ha, khảu khuôn ma tỉ bên, chốc khuôn nông khảu binh lê đa. Păn păn ma cô binh ha, păn păn ma cô ma, lưng lưng pay lăng lưng lô ma. Ao a bên bác ca đô binh. Đô kiu binh kiu ma mê tham đô kiu lông kiu đa na con tham mê đô kiu cai tham mê tỉ bên kiu kem kiu ngân bên nê tham con lê đa. Ngài chạy xong á, tham chang mi đảy á. Hăm ba ma hết then ni, tảy đang, tảy mó non, tảy mó, tảy lum na, ba mê na. Ôi ma tưng song bác bác ca da tưng song tưng song ba bác quan nhà san păn tăn thao an ma bác quan. Păn păn thao an lông an bêng bác ca thao an ma bác ca da tăn an lông an bêng bác quan nhà san na păn păn kê chư đến mê tam. Em cảm ơn chị Hiệp nhá. Păn păn kê chư lam tham mê tham mê chip chư bốc khẩu chư mê tham chip chư lam khẩu kê bác ca năng man bốc chào nam. Inh chip chư nong bát đi sống ở ô, nhà, mọi cần sống về mùi non đắc non đi ô. Đi đâu cả. Hả phút sống ở ngay. Bác quan năng man nưng man ba chào thử, chào thử, tham cần mê sek thử pet cần nam. Mi đau cả, mi đau cả. Cần đai ông đang năng sống ở chạy mi chỉว่าcái ba mẹ bé mà bật sống ở đây. Cần đai đang sống ở mi chỉ tán cần bé mà. Quan năng man nưng man ba chào sư, chào sư pay lô ma, au cát chào con pay lô binh ngau piot chào sư ti pên sư pay mưng cưng pay ba. Chào a ư lộc kên đi chai tăng chăm ma pi lên cú chào ư lộc pên pay lô ma bồ lâm con nam pay lô binh men bồ nao pay lô ma tổ tông lô binh tổ lâm. Chào sư a lộc chào ư lộc kên men na pay lô ma đảy tông lô binh đảy piot ti đa khẩu ban nương tan khẩu sinh na pay lô ma bồ lâm lô binh men bồ lao ơi. Chào sư ti a pên sư pay mưng pên cưng pay ba ăn này a chào sư a păk chào sư sek cầu tông lộc tàu nam tọc sư kinh ngau piot. Vâng, Tết về nhà em chơi đi chị Lợi ạ. Chào bà nhé. Cháu nhiều lộc nhé, cháu cảm ơn bà nhá, bà Ken ơi. Chào bà. Ở miền Nam về chưa bà? Ơi ma tưng song bóc bắc cả đà tưng song tưng song ba bắc quan đà san cái này áo phải để lô, tổ nu lô. Đây, lấy ra được rồi. Hết rồi đây. Chắc tí nữa lấy vào. Cái này khói cũng tụm rồi đây. Đá cũng thật rồi còn. Ơi ma tưng man bóc bắc cả đà tưng song tưng song ba bắc quan đà san nói ma tưng man bóc ti song bóc ti đến song tưng song ba lê đà. Ơi ma ti song căn lỏi binh ti song mi song bi lai seng óc mư păn lai cả mẹ mư tụi má ơi, óc căn ơi cái bà mẹ ơi. Song mi mư nhập sắc phổ thon song căn ma nhập săn lô sổ seng óc tỉnh pên pay lộc lán nền ti đai pên con điêu đắc cô đan điêu non ti bồ điêu. Đan nhập săn ma chính ti chấp minh ma đô nhập sắc phổ thon nhập săn lô sổ chính chấp pên bồ đan điêu non bồ đon na cái bồ păn đan pay tờ păn tờ pay nư. Song ngau tham chấp căn ma chính khảu tâng cốc pâư bang tâng pha khỏi đu nè. Bá nè sông ví mà păn khăn mà ư a nà. Mẹ pá bá nè sing pên pay đảy pên con khay đảy mau ỉ sa nà nà. Điu đắc bó dán, điu non bó dọn, non tăm ngắm, non ví ngá bá nè ôn nè kên chít sân si ôn sem kên nen pi máư mơ nà. Nen pi máư ti ma thơng a nà. Bá nè ni bươn ching ti ma saư, bá nè mọi cân nè mi leng kên nen nà nà. Ê, ngắm ỉ lia máy mà xả bá. Ơ, máy mà xả bá nè. Chứ về đâu lạnh lắm. Đúng rồi, ở đây chống rét. Máy mà đi xả mù bá. Pá. Sing năng đảy cái pi nè. Tông mi mẹ óc thử cha hốc tăng nè. 59 pi lên khúc sông mi mẹ óc thử păn khăn mự tổ seng óc mự nhập sắc tổ sông sông khăn mự nhập săn ô tổ. Mự nhập sắc tay leng nhập săn ti tân lá sing pên pay đảy pên con 30 khăn mự chích 40 tịnh mự đô. Đa đảy pay theo binh mã nhà quan a vi ơi, đa pay theo binh quân nhà thầy, theo binh mã ti Lào, theo binh quân ti đón này. Mự đuôi lộc say kên mự đuôi lan say đu sông vi mự păn khăn mự thôn khăn mà măn khăn a mự a nà. Mự đuôi lộc say kên lan say đu a mi theo binh mã nhà quan nhà thầy đảy bơ. Mà bơ, mà mẹ ơ, lai pi lai nọng bơ. Cái lăng cái lùm bơ mô ba văn con au mự kên nà nà cái pi. Au bơ ba lẹ. Quay, thích quay. Quay lẹ. Mẹ quay ra đi đàng. Bảo gần à. Hả? Hốc hả? 65 pi lên khúc sông vi mẹ óc mự păn khăn mự thôn seng óc sing pên pay đảy pên con đảy điu đắc bó dán non mự dọn. Pay seng cau đảy pên con đảy a. Khăn mà mà khăn mự a. Nì kên nè nó chân kên chi là nà. Ba cái lăng con sing lăng con à. Bung cha, đảy cải sai kì. Sông, hả? Sông mi mẹ óc bung cha, đang đảy 73 pi lên khúc sông mi mự păn khăn mự thôn ôn mự nhập sắc tổ săn nhập săn nô tổ. Đen óc sing pên pay đảy pên con điu đắc bó dán non bó đảy, đô ba điu non men bó đón nư a sing óc nư non tăm ngắm non bi ngắm. Bi ai mự nhập sắc bó đảy chếp tơ đảy khay đơ đang bó đảy chếp bưng sai tổ ba bưng sa tổ tèo 30 khăn mự ching 40 binh mự đô khăn mà mà khăn ô. Khăn này đảy chếp lê mới thừa đang. Bi a khăn đảy siu sa ni ngư hả? Đảy khay đảy chếp, đảy khay đảy chếp, bi đảy 73. Hết pay lười, 2 pi, 5 văn, 15 văn ti nen pi máư ô. Hết 73 nè, mới cứu khổ tôi mới chịu. Mình đảy khay đảy chếp inh thôi, mình mới chịu non phục phạt cơ. Lai, con này cân xem bé, thằng không sửa mày cân bé. Mình cân hả? Năm mình mày thế khăm ba khá cân khá luôn đấy. Au về, au số này bá. Au xin này bá. Chào tất cả nhà 30 người đang xem nhá, chính lắm. 67 đảy cái pi nè, tập không mày? 57, 57, 57, tôi mua 57. Chính lắm, chính lắm tại gì? Sông mi mẹ óc ca. Ó lì ra tài. Tài sam đang đảy 57 pi lên khúc sông mi mự păn khăn mự thôn sông mi mự nhập sắc tổ săn nhập săn nô tổ điu đắc bó dán điu non bó đón. Khay bó păn dán pay pay păn lơ pay lơ pay lơ bó đảy chếp tơ đảy khay đơ đang ăn mình khẩu sản thì nè. Cái này mà khóa mới được, không thì nó cứ đau như thế suốt. Khóa mưa à? Ờ, ok. Mấy tháng mình có Cả bao hỏi. Cả bên cái bà, bên này bên lưng. Ăn kia mà xả cậu. Mấy xả cậu phu xưng ô, chếp lai à. Ăn kia mà xả này. Cái mình khăn cậu xả. Ăn kia mà cái xả. Bố Mẹ, mẹ cứ chếp tót tơ này á, cái mình khăn lâu à. Chếp đảy á. Đảy nhả, cái mình ăn đảy nè. Đảy lăng cái mình khăn mình thổ lô, thổ cái mình mít xả, thổ cú xương lên, phải đảy. Ôi, có mà xả cậu ấy. Phải tôi mẹ sen hả? Ờ, mẹ sen cũng buông đảy. Sen sẽ bảo tôi háo xả. Cái mình khăn nó khảu xả đấy, khảu xả mình đảy du đảy, bố mi đi, mình cứ chếp mình mạng. Ngân nà lào ý à? Háo lăng bố đảy, 30 đảy ngân đảy, đó lâu. Mi sen nó kiếm. Mi sen nó kiếm người nha, cái kiếm người biết gì á, nè. Bát này kia, làm năm cái để cú ti ven pang ti đất, chúc gia đình bà để mình pẹc gia đình bình an à, nè, khảy đảy mau ý sẵn á. Bát này mi đảy nhắc mà cần xong bát. Mi đảy nhắc mà cần cho. Tắm mua xíu đảy bát này. Sang bác vậy. Đi, au sắm phắc mà khẩn định á, thì au lau bát này. Ờ, bên au kháo nhục cái này mà. Nó khai cái gì bộ, au bên au phắc chảm, song chảm phắc mà, thì kháo lau bát này. À, cái cú chưng phắc tu này, tắt cái lăng lai thì au phải tắt tờ xe bát đeo. Tắt cái lăng ăn, ăn bát nó tắt cái tắt đâu. Ờ, cái bát nó tắt bên cái đi tắt bên kháo lau bát nữa. Cái ba, cái con cái lăng khẩn. Cho bé bỏi nó ngăn ốc. Mà bỏi thế nào thế này đấy. À, các bạn thế nào au sen lai. Cái nét bên thăm ba mà hăn au lai mày. Thế nào thì có để xong cái con đi đấy không? Au xong cái con một cái lăn. À, xong cái con đi. Nếu mà cần nhớ rằng au pay hết tâm cứ bảo au, au lai không? Thì mẹ. Au pay hết tâm nhưng chắc để. Để khám ba chứng kiến từ đầu chí cuối ba hăn au lai mẹ. Ông mày thêm mà phá tắt phá này à? Tắt phá mới chắc hết nè. Thế đâu mà mày thấy nữa đâu, mà ông đeo nữa. Cái nào? Lính à, nó ông Chào cả nhà nha.